Männer weer. Nee. Doch. Wo? Hier. Echt? Ja. Un wo weer? Ik heff em de Büx opmaakt. Nee. Hest du mi nich vörher Dag seggt? Is ja woll nich to glöven. Ach, disse schillrigen Fernsehheinis. Ach bitte, ik harr geern Espresso. Duppelt un con latte. Dat is de Tüpperwein ut 't Fernsehn. De hool ik för de Bedienung. Wat nu? Keen Bang, dat hebbt wi glieks. Espresso, geern. Ristretto, Lungo oder Pampa White Mocha? Wat hebbt Se denn noch so? Koffie. Goot, denn nehm ik en Koffie. Huuskoffie, Koffie con Panna, Caffè Americano, Espresso Macchiato oder Cappuccino, Double Cream, White Crisp Mocha? Nee, dat letzte nich. Wat weer dat dorvör? Espresso Macchiato. Ja, goot, denn nehm ik dat. Lütt, middel oder groot? Groot? Groot. Nee, nee, lever lütt. An de Bar, för't Casino oder to'n Mitnehmen? To'n Mitnehmen. Wüllt Se de Melk vanilleweek, con Reserva Una oder Blanco? Ja, nee, geevt Se mi en lüttjen Melkkoffie. To'n Mitnehmen? Ja. Chai Latte Oriental, Double Cream or White Crisp of Mocha? Geevt Se mi eenfach en lüttjet Water. Water. Perrier, Valois, San Benedetto, Oliveto oder Tietsche? Tietsche? Ja, dat Water kummt ut Litauen. Goot, denn geevt Se mi dat. Geern. Lütt, middel oder? Laat mi dat aver. Ik drink eenfach ut 'n Waterhahn.